Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Ветеранъёслы улонни басьтыны яке выль корка лэсьтыны чаклам сертификатъёсты висъян сярысь вераськон ӝутэмын вал аппарат кенешонын. Озьы Быдӟым ожысь 69 геройёс но соослэн семьяоссы сертификат басьтӥзы ни. Уж кагазъя вуись коньдон туннэ нуналлы 1 194 000 манет. Лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министерстволэн ивортэмезъя, 2014-тӥ арозь учётэ султэм вань ветеранъёс та ар ӵоже сертификатъёс басьтозы. Озьы ик вераськон ӝутэмын вал сад-бакчаос дорозь нуись автобус маршрутъёс сярысь. 1-тӥ куартолэзьысен ини 58 маршрут усьтэмын луоз. Ваньмаз льготаос чакламын. Котькудӥз пенсионер куартолэзьысен коньывуонозь ӝынылы кулэстэм дунын ветлыны быгатоз. Со сяна, сад-бакчаосы нуись куд-ог сюресъёс выльдэмын но луозы. Сюресъёс сярысь вераськон ӝутӥз кунпуш ужъёсъя министр но. Матысь дыре ини видеофиксаторъёс тросгес луозы. Туэ ватсаса басьтозы на эшшо 10-сэ. Александр Первухин ивортӥз, видеофиксаторъёслы луыса правилоосты тӥян 17 сюрслэсь ятыр учыръёс пусъемын. Но валтӥсез мукет. Вормон нунал азьын нимысьтыз саклык висъяно луоз мемориалъёслы, соосты утёно вандалъёслэсь. Шаерын Быдӟым ожен вормонэн герӟаськем синпелетъёс 800 котыр. Полицейскойёслэн кужымзы уз тырмы, уже кысконо луоз волонтёръёсты, дружинникъёсты, казакъёсты. Быдӟым Вормон нуналлы эшшо одӥг синпелет кылдоз Кияса ёросысь Ермолаево черкогуртын. Ожын бырем но ивортэк ышем 300 солдатъёслэн нимъёссы буре ваён пул вылын гожтэмын луозы. Тамара Чувашовалэн атаез Быдӟым ожысь ӧз берытскы, кытын быремзэ но ӧз тодылэ. Кӧня ке ар талэсь азьло гинэ историен тунсыкъяськисьёс шедьтӥзы шайгузэ. Финляндиозь вуэм. Чыжы-выжыос юрттэмен кунгож сьӧры атаезлэн ватэм интыяз вуылыны удалтӥз. Быремъёслэн нимъёсынызы буре ваён борддор пуктон кышномурт понна эшшо одӥг бадӟым шумпотон. Ужазы, тыршизы, уен-нунаен ужазы, сиён но ӧй вал, дӥськут но тыро-путо ӧй вал, ужазы. Выходной день тырмытӥзы. Асьсэзэс жалятэк ужазы весь ваньмыз, тодӥсько, пичи ке но вал. Шумпотӥсько. Лыктэме луоз, сяськаен лыкто. Мынам но атае татын шуыса. Атаелэн кык братъёсыз тоже быремын. Ермолаево бадӟым гурт, но та дырозь граждан ожын курадӟемъёслы гинэ сӥзем синпелет сылэ. Соин «Комос Групп» агрохолдинглэн кивалтӥсьёсыз памятник пуктон инты пумысен вазиськемзы бере тросэз малпаське. Куке Андрей Васильевич кылем арын Саллялась памятникез восстановить кариз, та гуртъёсысь, починкаос шуиськом, Нижняя Малая Салья но, Верхняя Малая Салья но, курыны кутскизы памятник, малы пе Саллялэн вань, а милям гуртамы ӧвӧл шуыса. 295 имён будет восстановлено, будет помещено на памятник. Да дети будут ходить мимо и понимать, что вот эта история нашего села, вот это то, за что умирали наши деды, это любовь к нашей великой родине, это, я бы сказал, это самоуважение для людей. Это очень важно. «Комос Групп» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя Удмуртиын таиз куинетӥез синпелет пуктэмын луоз ни. 2013-тӥ арын Сарапул ёросысь Лагуново гуртын синпелет выльдэмын вал, мийым Кияса ёросысь ик Вуж Салья гуртын. Быдӟым ожын быремъёсты сӥлы карон памятникъёсты но мемориалъёсты тупатон уж борды «Комос Групп» улсын ужась элькунысь но Пермь улосысь предприятиос басьтӥськизы ни. Вормон понна улонзэс сётэм адямиос вунэтэмын луыны кулэ ӧвӧл. Котькуд карын но гуртын улӥсь калык геройлыко улосчиоссэс тодыны, гажаны кулэ. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ христианъёс Радоницаез пусъё, кулэмъёсты буре ваё. Удмурт сямен кисьтон шайвылэ ветлон нунал. Ижкарын улӥсьёслы шайвылэ ветлыны ватсаса автобусъёс висъямын. Лымшор шайвылэ мыныны луоз Южной автостанциысен. Автобусъёс 8 часысен 14 часозь ветлозы. Шаерын сюресъёсты тупатъян нормативъёс дасялозы, соос вералозы, кыӵе сюресъёсты но кызьы выльдыны кулэ. Нормативъёсты дасян уж кутскемын ини, со сярысь ивортӥз транспортъя но сюрес возёсъя министр Виктор Вахромеев. Озьы ик пусйиз на, кылем арын школа маршрутъёсты лэсьтыны элькун бюджетысь 116 миллион манет висъямын вал. Азбаръёслы 174 миллион манет, гурт сюресъёслы 76 миллион манет. Шараямын вал туэ уже кутоно уксё но. Озьы дышетсконни маршрутъёсты выльдыны 90 миллион манет чакламын, 150 миллион азбаръёслы. Интыысь сюресъёсты лэсьтыны 780 миллион манет кутэмын луоз. Федерацилэсь ог 400 миллион манет вуыны кулэ. Шуг-секытъёс сярысь телефон пыр. Шаерын нылпиослы чаклам телефон доверия службалы сӥзем толэзь ортчоз. Служба витетӥ арзэ ужа. Вазиськонъёс ӧжыт ӧвӧл. Ньыль толэзь куспын 3000 котыр жингыртӥсьёс луо. 17-тӥ куартолэзе та службалэсь калыккуспо нуналзэ пусъёзы. Та нуналэ бадӟым семинар ортчытыны чакламын. Ижкарысь гурт удысъя академиысь студентъёс Россия олимпиадаысь кыкетӥ интыен бертӥзы. Та нуналъёсы Саратовысь аграрной университетын «Надежда энергетики России» олимпиада ортчиз. Отын вожвылъяськизы Россия университетъёсысь но академиосысь студентъёс. Оглом укмыс команда ӵошатскиз. Со Волгоград, Чебоксары, Оренбург, Саратов но мукет улосъёсысь вылӥ дышетсконниос. Ми учким, кыӵе мукет вузъёсын студентъёс, и ма ми тодӥськом, ма соос тодо, ма ми быгатӥськом, ма соос быгато. Тӥни озьы учкыса, ми валам, что милям академия туж умой, озьы вералом. Кыкетӥ инты со умой показатель. Олимпиада кык люкетэн ортчиз. Студентъёслэсь теориез тодэмзэс эскеризы, бӧрысь практика ласянь валанъёссэс учкизы. Ижкарысь гурт удысъя академия та олимпиадае арлы быдэ пыриське. Кылем арын студентъёс нырысетӥ инты басьтӥзы. Нош туэ соосты Саратовысь аграрной университетысь дышетскисьёс кӧня ке азьпалтӥзы. Нош удмурт кылэз тодэмез эскерыны луиз Бадӟым удмурт диктант акци улсын. Ужрад ортчиз кӧснуналэ «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Ватсан е но ё букваос, со пӧртэм букваос. Одно ик точкаостэс пуктэлэ, озьы ик африкатаос. Точкаосты пуктылӥськом африкатаос вылэ но. Точкаос пуктэмын ӧз ке лу, со янгыш нимаськоз. Янгыш. Гожъяськон куронъёс вакчияк валэктэмын, диктант кутскиз. Егит дышетӥсь Любовь Киселёва ог сюрс адями понна текст лыдӟе. Котькуд сямен ужрадэ элькунысь, бускель улосъёсысь но кунгож сьӧрысь калык пыриське. Ӟуч кылын ортчись но Бадӟым удмурт диктантъёслэн одӥг ужпумзы — шонер гожъяськонлы саклык висъян. Соин ӵош пӧртэмлыкез но вань. Нырысь ик валтӥсь принципиальной сыӵе пӧртэмлыкез — удмурт диктант, со гожтӥське удмурт кылын. Мон ачим удмурт и ужасько удмурт кылын. Со понна мынам потэ сое азьланьтэме, и мыным таӵе тунсыко акциос пото. Туэ радиостудиын диктант гожтыны мылкыдзэ вераз Кузебай Герд нимо гимназилэн кивалтӥсез Анжелика Михеева. Мийым солэн ик дышетскисьёсыз диктант гожтыса 100 балл люканы быгатӥзы. Кышкыт ке но егитъёсын ӵошатскыны, одно ик кулэ, вера дышетӥсь. Тани туннэ даже вожвылъяськон со луоз, о ведь, кин умойгес гожтоз, дышетӥсь-а, дышетскисьёс-а умойгес гожтозы. И вот понедельнике ми уже малпаськом ини, сое, со пумысен кенешом ини, ушъяськомы-а, либо же, наоборот, возьыт-а луоз мыным соослэсь. Вот соин ик мыным туж тунсыко, туж потэ тодэме, кыӵе солэн луоз емышез. Интернет пыр но диктант гожтӥсьёс ӧжыт ӧй вал. Туннэлы ужъёс вуэмын ини электрон почтае Нижний Новгород улосысь, Эстониысь. Элькунысь куд-ог школаос быдэс классъёсын диктант гожтонэ пыриськизы. Кин кӧня балл басьтӥз, тодмо луоз 8-тӥ куартолэзе. Йылпумъянъёс интыямын луозы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз. Вероника Ваулина, Александр Бекузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йылпумъялом туж ӟеч иворен. Фильмъёсъя но телепрограммаосъя «Детектив Фест» нимо калыккуспо фестивальын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёслэн ужъёссы вылӥ дунъет басьтӥзы. «Закон и время» программа, авторез Константин Ижболдин, фестивальын «Преступление и наказание» номинацие шедиз. Нош «Мир без наркотиков» нимамаз тужгес но усто репортажен лыдъязы Ксения Морозлэсь ужзэ. Журналист «Дурь-трава» нимо репортажен вожвылъяськонэ пыриськиз. Ксениялэн ужез сӥземын вал наркотикъёслэн улонлы кышкытлык ваемзылы. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосты ми тӥ понна люкалом ӝытазе потӥсь адӟытонамы. Пумиськытозь.